Kopilo netum ladak ha vote jokji ako, netum aphan vote nangkehang ahut ke pilo. Nangtum jongsi vote jongsi mo BJP a vote jongsi haidet le pu tangte, mo ne nangtum aphan netum nanglangpo. Nangtum angsong nangpahaidunnon, rong rup netum nanglangpo pu mesen, netum Mohila Morcha. Ne meeting kedun Mohila Morcha along nephan lam nangpaningje pilo. Mo jongsi nangtum BJP sorkar jongsi haidet le pu tangte, nangtum ha Orunodoi sitame, nangtum self help group pen arlosomar aphan nangtum aphan a-form som nangpilapji, nangtum aphan nangpaklemji, nangtum chiklo jon 3000 apoisa netum aphan nangthapji. Pini arni anta ningkan 5. BJP sorkar haidet anta nangtum aphan thang. Kopi asorkar lo lake? Sorkar tong kechokche ma? Dak rong kechari atum si kechokche ma? Mate netum aphan non kelanglelo ladak Panbari ladak Moti Terang arong aphan. Ladak Moti Terang arong pu ajat ke netum adon tin tame latrine hem ta avelo, toilet hem ta avelo, group housing hem ta avelo, pini arni ningkan 5. Richard Tokbi haidet ta netum aphan thangta netum aphan theklongle. Kopi asorkar lo ke lake? Netum kopusi vote nangkejokpo? Nangtum vote ahut lo pote nangkechakji asonson, nangpuji asonson, netum aphan vote nangchobai. Sitame netum rong aso jongsi vote nangpidunde pute ladak kopusi na alangtum angsong kangjar dun ta alangtum kangjok angsong kangjar thekpo. Netum rong aso nangcherap nangchetodunde pute kopusi nangtum ajar a-facility ajar ason puna tum ta kelongpo. Netum rong aso pen jongsi nangthurdun pute nangtum akethek keding non ta ajat ta longpo. Sitame non Karbi Anglong asakuri ko-an lone? Netum rong osomar atum nesomar mar sa chuve chot. Tel sitame nesomar aphan matric papass, BA papass, degree papass. Sitame nesomar aphan mo isi bang asorkar nanghaidunlo pute vote dokdun pen isi asorkar nanghailo pute bang akethe keding atum netum aphan nanglangji. Nesomar aphan sitame matric pass det ma BA pass det degree pass det sitame nesomar aphan sitame mo sakuri. Eson son ni Karbi Anglong asakuri nanglelo pute eson son ni asakuri nangpiji pu. Kopi chaje te pini arni lahai osomar aphan nesomar atum aphan Karbi Anglong osomar atum aphan sakuri pipedetlo. Ladak hem karkok karkak asakuri ta kopi dosi. Netum aphan CEM EM atum lahai osomar atum aphan nangpamoruilo. Rong aso atum aphan. Along teno office eson asakuri nangpipo bang aso. Eson asakuri nangpipo bang aso. Kopisi bang aso aphan asakuri kepi arera. Ili arleng nang kepipedetji athe dolo. Nangpi nangji mati, nanglang nangji mati. Netum nanglanglo, netum nangtum jongsi netum aphan nanglanglo pute nelitum ta nanglitum aphan nanglangji. Ahok lake akethe keding atum CEM EM atum. Sitame nelitum ke nanglitum jongsi nanglangle pute nelitum rong aso. Bharat Mata Ki! Bharat Mata Ki! BJP! BJP! Team Karbi Anglong! Manager sector angkang along. Nangtum non kevangji niphai 9 arni nangtum ador keso nai ahut pidong arjan along vote duken neliphan ongdung vote nangpipo pu laso ilitum kachingki kachethan amei along nangchetongdun Dikula Hasnu, Chandra Chetri, Miji Kro akehai, lapen ke Pranab Rongphar akehai, Mondol Committee, Local Committee, lapen ke Longki Ronghang, lapen ke Morcha kedo-an, lapen pini kachetong lapen epo burun epai burun, sarpi sarpo riso ejang kebi kethe jirpo jirpi. Aphrangsi nangtum kadokave meta neli haidet po. Haidet ki mante. Haidet ki pulote vote pi ma ho last pi ma. Neli vote puthot advance ke hai kado mode yo. সকলোকে নমস্কাৰ। Pini ilitum dak ke nangtum tame kai tame ladak Meniji ahavar pen chenglo Bithung constituency angkang along ke Sixth Schedule Autonomous Council election angbong pu neli hailo pu pen ke kehai aphai ong nai nai ke MAC homosti ke Bithung Rengthama homosti heno. Lake, latum. Dima Hasao pulo, Karbi Anglong pulo, BTR pulo, Longkep Autonomous Council neli non ke mobile along nangne, hala YouTube along search lo pulote, MAC constituency result ke hai. Ke-ongnei ke dak Bithung Rengdama homosti pen neli hinu lake nanglitum ahirjume pen nangtum nangcherap itu. La anta kali le ko. Nangtum nangpehailo, nangpehailo. MAC nangpehaidet pen neli CM mandet pen ke. Arekot ke Karbi Anglong ke opposition an zero wi ke neli hinu. Dak ke 26 constituency tame beta hini lo, dak ke opposition zero. MLA ta angton ta neli leadership pensi haihetlo, MP ta neli leadership pen haihetlo. Lake dak Bithung arat mate nangtum media arat atum kachingkime, aning keme, lapen ke nangtum nangkanghon, lapen ke nangtum ahirjume, lapen Hemphu Mukrang, Bira Sing ke ahirjume pensi neli ta pini laso abang ke neli ta laso ahai abang ke neli ta kelonglo. Pini nangtum aphan neli nangchoningri abang ke non ke neli MDC det kalilo, angkang pithe chat non ke MLA. Lasi laso MLA kethurji ahok abang ke nangtum chengsipo MLA ke, halaso MLA kethur abang ke nangtum dak la media sector kedo-an ta jate opposition pave pina nangtum unji ma un-e. Opposition zero unji ma un-e. Unji ma un-e. Unji pulote lake lele sayang deng an tame scheme kedo-an elong longni nani ke lele asayang deng an tame neli MLA mandet pen kapele-etji aphansi neli nangtum aphan pini lamchak nangpilo kathok maita. Ete pini ilitum chini pakka nangke jara party along le do pusita ilitum government kedo party alongsi ilitum do nangji. Government kedo party pulote pirthe angbong kachethang close a Prime Minister Narendra Modi kejapon party, BJP a party. Dispur along tame India angkang along kachethang close a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma kejapon a party a sorkar, BJP a sorkar. Diphu along tame, Karbi Anglong Autonomous Council tame, nanglitum MAC kejapon CEM Tuliram Ronghang a leadership pen Team Karbi Anglong ta BJP a council. Kali ma kalang bang mana itu. Te Delhi, Dispur, Diphu, kethom adi ta ilitum chidun rongsi BJP a engine kali ma kalang thake. Lasi non tovar pen chenglok, kejun alang pen chenglok, voreng avarsai pen chenglok, lapen ke akaprek kaprek asai pen kipi kapajir non Narendra Modi le itum aphan nangpilo sang kejoi. Congress or dinot saul binamulia abang diya nai. Kintu Narendra Modi ডাঙৰীয়া নেতৃত্ব লোৱাৰ পিছত চাউলৰ বিনামূলীয়া আৰু চাউলৰ লগতে দালি 1 কেজি, নিমখ 1 কেজি, তাৰপিছত চিনি 1 কেজি আৰু মিঠাতেল 1 লিটাৰো বিনামূলীয়া আপোনালোকে নিৰ্বাচনৰ সময়ত পাব, প্ৰত্যেক মাহত আপোনালোকে পাব। Akejoi pensi lo bosak akejoi, lapen ke ingti li, jangthu litar si, sini li, lapen ke dali linta, achiklo vang nangtum ta, long-ik ber pa nangtum ta. Seta Congress ke longle ke, long ma longle? Self help group atum, chula kep kep long ma longle? Kuchirung ta long ma longle? Long thai, সবে পাইছে নেকি? Self help পাইছে বাইদেউ? 10,000 পাইছে? 10,000 লগে ল'ব। এবাৰ মই জিকাৰ পিছত আপোনালোকৰ মূল্যৱান ভোটটো পদুম ফুলৰ চিনত ভোট দি মোক যদি বিপুল ভোট জয়যুক্ত কৰে, তেনেহ'লে মই MLA হিচাপে মই যেতিয়া নিৰ্বাচন হ'ব, প্ৰত্যেক self help group মেম্বাৰক 25,000, 25,000 আপোনালোকক দিম। Suri 25 nangtum longpo. Chori ma jokke. Te vote nangpi ma nangpipe. So, ako ta, seran jokke lo, teman si nangpi, to chobon ekdom, ingtang soi saya. Kali pada. Ente, an si suri 90 lo lo le. 9000 paisa ne, bai, lo, lo, lo. Kapur jerung than 9000 ke. Longle bantu ke. Ha? Lapu longle. Ke, kalau to ke long than ke. Kelong si kau lo, tomi lo, thome lo. La tomi lo, thom kelongle an tame neli election tete, nangkelong pi-et po chori mo. Ai bang ta. Ege, dak kelong me poso ta, sang ta tali ingti ya kita ke doi lo. Ege, nam la poisa ta urun ta long ki. La tame itu, ako kecil. Mane Congress kedo ahut, AICC government kedo, Congress kedo, pina CPM government kedo son. Direct account nangkepi poisa nangtum account, solo atum account. Kelong tolong ave mo. Doma ave. Non ilitum BJP government ya si, lahai scheme kedo nangtum thana. Lapen ke, non ke, matric pass, higher secondary pass, longte admission ta kejor. Lapen ke, kitab ta kejor. Lapen ke, chiklo jon, alangli pocket money aphan osomar atum aphan, suri isi ta chiklo abang longnang. Nangtum pile kelo. Apo, apei atum, kelang nangji kaporhe ke, neli si, nangtum MDC, nangtum MLA si, neli nanglangpipo, nangtum khoros nangnelo, neli nangtum apei. Nangtum apun nangpidang nanglo. Lapen ke, hemso kelongle, atum kedo-an tame, neli PMAY ahem nangpelong-etji aphansi, non nangpangdakpilo. Longle atum an ta nangpelong-etpo. Jitnabot, PMAY ghor পোৱা নাই। তেখেতসকলৰ কাৰণে PMAY মই এই বছৰ বা অহা বছৰৰ ভিতৰত, এই বছৰৰ ভিতৰত প্ৰত্যেক BPL family, প্ৰত্যেক দৰিদ্ৰ ৰেখা পৰিয়ালক মই PMAY ঘৰ দিবৰ কাৰণে মই চেষ্টা কৰিম বুলি মই আজি ঘোষণা কৰিছো। আৰু ধৰা, যিবিলাকে মেট্ৰিক পাছ কৰিছে, higher secondary pass কৰিছে বা মেট্ৰিক পাছ কৰা নাই, নিজৰ ভৰি নিজে থিয় হ'বৰ কাৰণে মই CM triple A জৰিয়তে যিবিলাকৰ বিচাৰিব, তেওঁলোকৰ কাৰণে মই 2 লাখ, 2 লাখ কৰি তেওঁলোকৰ CM triple A জৰিয়তে তেওঁলোকক মই 2 লাখ টকা মই ব্যৱস্থা কৰিম, আপোনালোকে চিন্তা কৰিব নালাগে। মানে বেপাৰ কেটলান, মানে অটো ড্ৰাইভাৰ কিমান যি, mane ke dokan ke keklemji, amethang ke, methang kacharjapji aphan, neli CM, Chief Minister triple A pu a-scheme pen, lakh 2 atangka, akejoi pen, bank aphan pinangne pin pen, lakh 2 atangka, neli nangvangpipo lake sanu. Don bang atum, neli leadership pen, Delhi along damlo. Autonomous State kapechun pen chenglok, adui ahoi, alam a-issue pen chenglok, nelitum ta Prime Minister, Home Minister, lapen ke Commerce and Industry a-Minister along damlo. Je Karbi Anglong ariso atum, goreng along cycle along le, suri 20 bak do aphai employment exchange along. Lasi central government pen non first phase nelitum aphan nangpilo. Bang 7000 ra, bang 105 aphan, goreng along sai sakuri bakuri kipiji aphan training pipon advertisement ta pi-etlo. Ladet pen aphi ke, training pidet pen aphi ke, oko bang 1000 ra, bang 2500, 12,500 atum aphan ko training pipo pangrum pet kan, bang 20,000, Karbi Anglong ariso atum aphan training pipo. Training kedam ke-en ke abang kedam kevai ta constituency neli pipo. Lapen ke ladak placement ta nama latum aphan kopi a-company alongsi kipi ma, certificate pidet pen latum aphan wareng warsai. Itum si pu aphrang Borson Kramsa, Borson Kramsa. Pu Bangalore kechongdat atum, kopilo chongdat pu electric apusi hingka pune ta chokpak pu. Chirang jiji le, kali mana Borson? Mana Borson ke? Oh, hala ke. Electric apusi ne, aslo kilo ikan na ke pu. Ada electric, aslo apusi hingka ta. Lasi placement sakuri kipi. Mane ke Karbi Anglong riso yang company shopping mall along kam klem ta. Mane ke private company along klemlo. Hala keklemji aphan certificate dopo. Hala jake ngensi sa dorma the ujo lake. 30,000, 40,000, 50,000. Anta longji. La training ke ne sek. Lata apo pi pi apo apai atum pi nanglo. La training ke ne sek ta bang 20,000 atum aphan ke neli Tuliram Ronghang si council pen 10,000 kep neli pidunpo. Neli si pipo council atangka pensi. Lasi, lasonsi isi pen kachingthur asai ne, ilitum klempo thom nangji. Don marve atum, neli ningje velo, APHLC, Congress, latum ke angkur ave, aphelong ave atum lo. Angkur ave, aphelong ave, along ta chelar oi. Manton ke, keche kebi atum aphan, lung nangji, keche kebi atum aphan amen than nangji. Manton ke, re-election doji, election do ta, pu atum ke non keche kebi aparty pensi pajirpo thu. Congress na pupo, APHLC henopi. Latum ke rat aphan kethan ta, alam angse. Lasi APHLC atum aphan atum pen an pimrem lo. Chipimrem serai lo. Seta pini APHLC pen Congress ke pajirpo rapetsi election kethur. Kali ma kalang don don itu. Lasi laso party ke rat aphan hokpet alam thanthe. Arong along ketok dak, paragraph 2 sub paragraph 7 alam. Je keche kebi atum aphan lung nangji pu tokte. Paragraph 2 pen sub paragraph 7 ke separate electoral rolls katiarji council asor a-provision do arong do. Rat aphan kethan ta. Lasi, laso party along nangtum inut banghini jongsi dolang, nangtum adon ora. Nangtum ajirpo jirpi. Inut banghini ta dolang pulote, halaso party pen chevok pen, Team Karbi Anglong, BJP aparty, ingsamjin aparty, kosonsi kedo kelang atum aphan. Je, kosonsi kerap thekji ma. Kosonsi, Karbi Anglong atok along, je kapeklarji ma. Ilitum ke hemprek ta hangmo, autonomous state ta hangmo, hemprek longle ako tame, kachingthur asai nei, isi isi pen klempon bomlo. Seta hemprek longle ako sitame, Serangno atum aphan, 10,000 pen 20,000 ra vote longbom nangji kali ma dak don ito. Hemprek longle ako sitame, nangtum account along, acheko one tangka nangdun nangji kali ma dak don ito. Nangdunji ma nangdun ne, lake nima me tu sike ho. Lasi, neli ningje velo, nangtum ahirjume nangpidunlo, nangtum nangcherap pidunlo, neli dak ke bang mepin seta, nangtum vote nangpiji. Kali ma kalang, seta koke, itu alo ke lagi seta, nelitum aphan nangcheklang pipe pusi vanglo. Nangtum an neliphan nangkanghon, mobile dahlo nangtum poho nangpi, neliphan nangtum nangkanghon, nangkajinso ke, neli ke nohok along ta longlelo Bithung arat atum ke, neli ke ne-un-e, lapen ke dak Bithung along, pensi neli ke, MAC manlo, CM manlo, non MLA ta manpo. Kali ma kalang don don ito. Lapen kejutsi, nangtum dak, ai bingson nangpi an do, dak kerap ke an do, neli sector in charge manlo dak ke. Sector in charge aphan, local committee atum aphan hangpo, neli pini angbong pipo pen ladak aton aton, nangpele-etpo lake, nangtum aphan nanglo, mo application nangpo. Lasi, nangtum ahirjume atum. Oh, pada kamu ini ngobrol-ngobrol, neli long di pok ato, lasi nangtum aphan, kadokave, neli hirjume chohangsi nangtum nangcherap chodunpo. Non niphai sirkep arni nangtum ador keso nai ahut pidong arjan along vote pi pen neliphan MLA nangpemanpo pusi ning thelo. MLA mane te minister manangji ma manangne? Manangji ma? Ahok ma? Hala ta mande nangtum MLA so ahirjume nangte choipo. Kadokave ta neli puthot ning kangsam, ning karong kardom pajirlo. Kadokave ta ite. Puthot, Bharat Mata Ki, Bharat Mata Ki, Team Karbi Anglong, BJP, Hemprek Longmati, Hemprek Longmati. Ante kardom kadokave ta ite.